Ilang lah parak urang di adek bom tu. Lah pandang awak tu mah. Eh, tibo lo 200 anggota lai. Sukan surang ah. Tambah anggota mu. Untung, apo, kompi C. Ma urangnyo? 환하게 웃어요. 난 걱정하지 마요. Halo, dengan Kompi C. Hah? Di sini Kompi C? Ya, kirim bantuan satu orang aja cukup untuk merambah 200 orang. Apa? Ya, sekitar 200 orang. Lawan sudah mendarat di Koramil 45679. Oh, yang di bawah ko udah. Kecek ko siapa tadi? Ayo, ada kat situ ah. Bah, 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 bah. Itu ah, nak sikok. Apa lawan lah. Mai, mai, mai. Kita tanang lah, Tung. Mai, mai, mai. Wah. Wah. Ah, tu, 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 tu. Tu. Ang tembak. Buruang. Nyo mau. Nyo lawan, lawan 200, buruang tembak. Wah, cilik kau. Ada lawan tu. Ambo tu granat ya, mah. Lah kalah lawan tu, nah. Oh, iyo, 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 iyo. Sabar, lah sabar tu. Lah kalah, lah kalah. Manang juo, kiro ndak? Manang lah. Aden manang. Dek bom nan terakhir tadi tu. Untuang lah ado bantuan dari Koramil 501. 916 kali nah. Dari ma tu? Steba. Lah. Pai badayo awak lai. Ayo nak. Pai nambang mah lai. Kalau ado lawan madok lek. Pulang lek. Oh, ini sadang hobi nah mambarang ah. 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 Rumah. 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 Ah, pacik iko. Nah, mano iko dah ni? Lain tu sero. Oi. Di sawan kan dia? Ke rumah. Eh, nambang lah. Nambang, CBT. Upgrade senjata. Dia pakai scope L8 ni ko. Bukan harus di-upgrade tu dah untuk. Ini teropong sih, Bang. Pistol tu lah dari zaman apo, ah? Zaman Sanskerta. Tadi ko baru bali. Lah tempang ah. Gaya tempang tak pistol ya, Frankie. Tu tembak kambiang jauah nanti. Tadi yang ketek-ketek ni lah. Ah, nambah lah. Siko tu. Ha, kok kayu mau dia. Apo ya dia mau nak? Asli. Oh, 26,556 karat, oh. Oh, dia asli. Kayu dari apo ah? Dari Tentofel lah. Banyak PT Harok ko. Kayu, ini kayu. Kayu lah, lah. Sana. Nah. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Ado urang rumah lo. Tu sia tu? Sia urang pacah tu tu? Urang yang pacah rumah. Kau pilih nggak usah rayo. Mari lah, ibu rumah. Barang ah. Ada lu bayar lagi. Kesal dah nah. Ada kesal mah. Ada urang tu nak tu urang kecil. Rumah untuk itu ya. Dia buka pondasi baja ko malam ni lah. Malam ni cilok. Apa ini? Kau harus sampai piti kau tu nak mau kau rayo kau. Ni udah nak piti nak pecah pistol ni. Maleh. Mak leh. Kamu kocek tu. Semangat, Suri, ya. Samo, nah. Semangat! Semangat. Pejuang THR. Ye! Ini dapek sakali, wah. Bom rumah paja. Samo yang tadi. Ado urang, wah. Untuk nyo THR ni, dapek-dapek ini. Ado urang tu. Ma urang inyo, lai baa urang rayo kini ko. Siko nah, siko biliak ko. Siko ndak ado nah. Oh, urang. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ma urang inyo? Urang ma yo? Ma yo? Ma urang inyo? Rayo, rayo, rayo. Rayo ka barayo ang ka siko. Rayo patamo. Samo mah. Siap sumbayang deh. Samo barang ko, ah. Rayo ko mah, Bang. Wah, siap sumbayang baru. Oi! Rayo ko mah. Ah, sudah. Ciek bana ari rayo. Oi! Ah, ko. Rayo ari ko mah, rayo, rayo lah. Rayo. Rayo. Lah, lah. Tarimo lah kami dah. Lah. Duduak siko. Duduak situ dah. Di ma sirup, sirup di ma? Lah, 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 minum kapa lapa kami, ah, lapa. Lah, duduak siko. Duan. Lamo-lamo rayo tu pintu. Bae tangan. Model ndak ado urang, ah, di siko. Oh. Mano ado lah gaek dah makato ati ang, ah, ya. Urang, ah. Eh, rumah ko rumah den, rumah, rumah ko. Tembak. Wah, tenang tembak, ah. Tengok tu. Ada yang tembak. Bah. Oh, pistol ko mah. Ah. Oh. Ah, ah. Bah. Ah. Indak bahaya. Alah sana ya. Alah, alah, diam-diam kami. Yo, lah elok-elok kami masuak ka rumah ko, tolong buka pintu, asian THR, sirup. Iyo kan, kan bisa lah elok. Nah. Kan lah elok, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Todong kan pistol ka den. Iyo, batua tutuik pintu. Iyo, kan rumah, rumah den mah. Ndak buliah awak barayo, kembali lah kepada fitrah. Nah, baik, elok-elok. Ambiak THR urang. Kalau mamintak tu mah. Kini kan rayo ko, ah. Iyo, Pak. Nak pergi pado iduang. Kami lah elok-elok. Elok di ma batutuik kami pintu ni. Ah, banyak urang nan model itu dah kini tu malah. Tu kan urang kan, kan kami kan. Ah, tumbuah mintak elok-elok kawan. Ah, tumbuah ndak mintak, amuah nak sapo, ah. Ni tarang arah. Lain, lain. Dia nak minum, ya? Iyo, Pak. Minum, minum. Batigo minum, minum. Ambiak elok. Iyo, awas lah. Mundur lah. Salam, Cek. Baliak awak mintak lah namo. Ang minum aia lah. Yo. Nah, antaan aia kalua ko. Sirup, sirup. Agak manis, Tek. Hah? Agak manis. Agak manis, Tek. Kopi bagai, kopi, kue bawang, kue semprit, kue sapik. Kue bawang, kue semprit. Kue tu es. Aia tu kue tu es. Kue tu es. Dia racun mancik, Tek. Ah, racun mancik. Ya, ah. Pestisida kan, cak, Tek. Alah. ZA. ZA, NaCl. Lah, lah, lah. Lah, lah. Lah, lah, kanyang. Apo yo? Iyo, iyo, Bak. Tunggu lu. 마음으로 만난 그대 훔치고 마음으로 만난 그대 안을게요. 그것으로 돼요. 나 때문에 아프지 마요. Ya. Ya, kami. Ya, ya, ya. Duduk dah. Dari mana? Dari mana dah? Manis pula ni. Ada bunga apa? Bunga bangkai di kampung. Dek, dek, ni apa, dek? Hoi. Mangaragoi den, Stek. Kurang tuo tu. Kena. Tapi udah follow-followan kita di apa, di Instagram, eh. Eh, manga, manga, manga ko, manga ko. Bukan. Apa, apa ada? Modeko taratiang urang. Lah ado urang tuo yang mau ditiun gaduah-gaduah. Dek ado urang tuo tu kami bantuak itu, Pak. Itu anak murim tu mah, sopan lah. Iko mah nak maapon keseriusan mereka. Nah. Nah, tembakan apak lah. Nah. Awak, amat dah. Tunggu dulu, Pak, tunggu dulu, Pak. Kita rancak ni kat sehari dulu. Lah. Kau samo lo gatai. Dia maminjam iko nyo, Bang. Kalua tu lah, kalua, kalua. Jadi cair doh. Kalua, kalua. Kalua. Biliak, biliak, biliak. Kalua. Wow. Kalua. Cair rapek. Lah jadi rapek tu. Kalua, kalua. Oh, jadi yang mancari anak gadih, kan? Nak minta cair, anu, dah. Dek, Dek, nanti malam ang telepon ah, tolong ah, angkat di abangnya, Dek. Kecil ya, Dek. Dek, ndak kenalan panjang kita, Dek. Kecil, Dek. Dek. Baa caro leh. THR nak pek. Lah duo ari, lah rayo kaduo. Pitih dalam saku alun taisi. Pistol lah ado bawa lai doh. Lah, baa caro bawa pistol? Nyo biaya servis kan kadang pistol ko. Pistol den lah patah, pistol lah gaek. Anak eh, lain cak. Bainol, cantik, manis. Semok lah bantuak artis India mah. Yang ma tu? Van Nistelrooy. Oh, Van der Wijk. Tu kapan? Lah yang itu tu artis saya padusi tu. Kini ang pikia caro, baa caro THR dapek. Anak dapek. Anak dapek. Ah, untuak den anak. Nantilah, maleh mikir-mikir tu mah. Paling pengen anak eh. Ah, nio lah anak ah. Indak lo nio anak eh. Mode itu anak eh ah. Aden laki-laki wajar aden suko padusinyo. Dak dari segi ketampanan nah, iyo jauah bedanyo den. Hah? Ko den ah, ako ang ah. Ketampanan? Ya. Aduh, tampan awak yo lah. Waduh. Buliah dibuktiin ah, ka rumah si apo si Rep lah. Waduh ah. Itu lah. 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 Ka si Roy ditanyo, ka si Roy. Roy. Ah, ma nan patuik ya untuak jadi minantu eh. Tanyo kau, kau udah surang lah. Dah. Kau ada? Dah. Siapa yang ganteng dah? Dah. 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 Ada yang ganteng antara duo ni. Kicek eh dah mati aden lah. Ido lo kicek. Eh, datam, datam, datam. Ido lo. Jadi anak si Roy ko untuak sia sabananyo? Anak si Roy dah, Roy manonton. Baa kok bisa? Iyo. Tu yo nyo apak ang. Nyo tonton. Nan jaleh tu aden lah, suaro aden lah 79% manang nah. Baa kok mode itu lo, aden punyo sawit, punyo kolam barenang. Den lado kutu ado, taranak tungau jalan. Jawi ampek ikua tu. Gambia sadang ka panen lah. Ah. Aden tuko ameh den banyak. Ndak tu, itu tu ameh dah. Lansuang lah. Ah. Aden nak nio kalah lo. Jaleh aden nah. Eh. Apa? Mintuo. Apa? Baik. Alah, gua mah. Assalamualaikum. Kurang aja. Tuo den di tuan. Kayak ganteng ni ka batang. Baik ganteng, Pak. Aden, bah? Urang gilo nan madeko sarawa. Oi. Baju lain Indi. Anak Indi mano? Yo. Sarawa madeko ah. Itu iko style 2020 mah. Mas, 2020 iko. Aden ado jam. Tapi lain lah, gagah dek. Gagah nak. Gagah. Gagah. Aden ado jam. Ko nak ado jam lah. Ah. Bansek. Ah, makasih kini ko. Apo, kayo ka malamar ah. Tu butuh pitih. Aden ka malamar, kato den. Pitih ya? Ya. Aden malamar. Ah, cubolah masuak dalam lu. Lah. Masuak lu. Pitih kan? Patang ah, ndak buliah nak. Pitih dak? Yo. Ah, jangan masuak dalam. Cepek, cepek. Iyo ka malamar ah, pitih bawa. Woi, capek lah deh. Kau pitih kawan nak mah. Cepek, cepek masuak. Pitih bana mah. Cepek, cepek, cepek. Ah, dah siko duduak doh. Ko mah santi ko mah. Yo. Ah, situ lah duduak. Tadanga ado urang tu. Ah, masalah siko. Di situ lah. Siko jendela, ya. Eh, tadanga ado urang. Tadanga ado urang. Wah, awak ka malamar. Ah, siko baru ngecek-ngecek pitih, Pak. Nah. Ko duduak, eh? Ya. Ini kaki mana? Ah, wah, ado dakek-dakek. Ado ko anak abak lewat, Pak. Siko, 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 siko. Siko. Ah. Anak abak di mana duduak? Siko nah. Tu nampak. Oh. Tapi ko ma katuju ko? Ah, itu. Lah. Capek lah. Ma. Sabar lu. Dah. Ini ya. Dah. Adek. Dek. Sini lah, Dek. Temani Bapak. Ha, tanyo. Ameh. Nyo, Ameh. Ado nan gambia, Mak. Ma lah gambia dah, Ameh, ni deh. Bialah nyo lu, bialah nyo. Kalau inyo ndak ado, gambia, gambia, gambia. Gambia lu. Salam. Ah, iyo, lansuang sajo lah, Meh. Tanyo ka anak den lu, yo. Mangang, mangang. Bisa batanam? Batanam. Bisa, bisa ka babini mah. Tanang lah jiwa lah, tanang. Ah, diam deh. Yo. Banda. Lai nio jo urang baduo ko? Baduo baa ciek lah pilih. Ayo, salah sorang, salah sorang. Huh. Tanang, tanang lah, tanang. Diam. Iko ka babini ko manga awak? Ka babini. Lah. Tampang ndak memungkinkan doh, Bak. Iko keturunan indah, beko buruak sado e beko. Di operasi plastik anak satu lahia operasi ka Korea. Ti banyak. Abang tampan mirip Lee Min Ho dek. Ah, ado lah. Ko operasi plastik dulu. Jerawek banyak tu, ah. Dek, lupo pakai skincare nah. Iko mungkui banyak tumbok ya. Iyo, iyo buruak, iyo buruak. Mode sarang labah muko e. Buruak. Jo, saya sama abang aja lagi. Abang. Abang, abang. Abang aja. Lah lansuang lah, lah nak. Saya terima nikahnya Indah, anak dari Roy. Weh, ado nan ka nimo bini. Oh, tunggu, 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 tunggu. Saya terima. Uang lo. Tunggu sebentar. Ku cari pronunciation aku mirip anjo bini katigo den lah. Sia? Fatimah indak? Fatimah, iyo. Onde wa, ang anak den nan salamo ko. Fatimah Galeh Garondong? Iyo. Ah, jadi udah mangalah dah. Badi yang adik kakak. Adik kakak lah, ado nan bisa dah. Iyo, Fatimah nan tingga di Labuah tu kan? Iyo, nan Galeh Garondong. Lah, kadenan ya? Sapo umua kini, 63? Ang anak den ko mah. Di, den ni ndak rela den dah. Ado ka babini ah. Ado nan indah di kakak dah. Janganlah udah le. Ang anak den. Ko dari segi kuruk-kuruk tangan, nak. Ma bakuruk tangan den ko ah? Ang anak si Charlie. Ica. Ica? Charlie. Iyo. Si Ica panggilan, ah? Yang artis organ tu. Iyo. Ang anak si Ica. Amak nak. Ica. Artis organ amak den. Ah, iyo nah. Itu bini kaduo den nah. Ah. Barati waang, waang jo anak den adik kakak. Iyo, den kakak paja ko dah. Ye, ndak jadi nikah paja buruk-buruk baduo ko doh, Pak. Lah. Awak cik keluarga. Keluarga kini ko? Iyo. Deh. Kau bini den nak bisa. Iko mungkui banyak tumbok ya. Dari awak salah. Ha, action. Lah lansuang lah, lah nak. Saya terima nikahnya Indah, anak dari Roy. Weh, ado nan ka nimo bini. Oh, tunggu, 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 tunggu. Saya terima. Uang lo. Ah. Ang ko mirip jo. Pas itu ambil situ, ya. ST12. Situ ambil apa, Dila? Ayo, situ lah, Dil. Udah, Dil. Aku agak mirip jo. Ah, itu sudah nak. Tiga mulai, Bang. Ado nan mirip Lee Min Ho. Katonyo ko, katonyo ko. Baru tengok Lee Min Ho.